Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini haino hai tei kaisa kwtal job notification nailainai friends song. O job notification nainani swkang ang norokno tei kaisa sanai je miya dental college ni je notification nongkhormani, o notification o norok naiwi onek no mane comment khaikha. O comment no poriwi ang norokni bagwi tei kaisa video khlainai hinwi tongo, norok o video naisingwi tongdi friends song. Tamo tamo document rok nangnai, bahai khe form fill up rok khainai, joto details rok ang nongno obno twiwi video khlainai. Hwnkhe friends song, phaidi chwng obno nainani lainai, chini o jaga bo kwbangma post tongo. O jaga joto confusion tongmarokno ang clear khai sawano, norok video paiyasak kaham khe nai tongdi, video paiyasak naiya hwnkhe norok buchiglak. Puila friends song, norokno ang request khaio, jodi no noise background hamya wngwi tong hwnkhe norok obono avoid khaidi. O jaga o puila no ang norokno sanai chini 11 month. Friends song, o 11 month contract basic no twi nai baksa confusion tongo. Omo twi ang norokno tini kisa sanai. Friends song, o jaga o matric pass hwnkhe no norok ri mannai, matric pass ni simi chengnai ayango graduation porjonto ri mannai. Friends song, o jaga o puila nongno sanai ang purely contract basic for 11 month ba norok o jaga o 11 month khlaimani pore bo norokno extension khlai tongnai friends song, jemon chini tabuk bo choli tongo, tabuk bo choli tongo je chini rega ni GRS. Norokno ang kaisa example rwnai, chini GRS tai Sarva Shiksha, je Sarva Shiksha hwnkhe borok khe continue khlai thango. Kintu GRS rok hwnkha khe omo hai khe time rwjak tongo borokni 3 month, 11 month omo hai khe rwjak tongo, aboni bagwi borok regular demand khlai maya. Kintu borokni job tabukbo tongwi tongo. Kintu obo hai no wngnai norokni bo. Hwnkhe friends song, norok o jaga o apply khaina thangkha hwnkhe exam fee ba application fee tongma rwnai 236 taka, norok online twi payment khaima rwnai norokni Google Pay, net banking twi. Oro account number tei IFSC code rwjak tongo Punjab Bank ni. Hwnkhe omo hwnkhe norok online twi apply ma khainai 7 October ni bisingo norok sarikni 5ta jora, October ni 7 tarik jora norok apply khaimani online twi. Hwnkhe online khaiphuru norokni oro je apply khaimani agwi o fee rwmani aboni transaction ID rok norok narakdi, ah jaga o fill up khaitini norok rwi ma rwnai ba bini receipt copy rok. Hwnkhe friends song, phaidi chwng nailainai chini tamo tamo vacancy ba post tong, tei bwswk qualification rok nang, obono chwng tabuk nailainai. 23 number ni simi sasinai o jaga o solid and liquid waste management hinwi tongo, coordinator. Oboni vacancy tongo o jaga o 58, unreserved 28, ST 17, SC 10. Friends song, o jaga o hwnkhe jara engineering, civil engineering tai post graduate rural development RD rok jara MA khaijak, RD rokno twinai, hai khe civil engineering degree khaijak, norok o jaga o apply khai mannai. Hwnkhe oro beton hwnkha hwnkhe salary hwnkhe 24,000, 40 year jora twi o jaga o apply khlai mannai, tai ST, SC rok hwnkhe to 5 year relaxation mano, 45 jora twi apply khai mannai. Omo hwnkhe norok bo jaga block level o PWD office o norok joining ba norok service ma khainai. Joto details norokno ang sai thanai, norok video paiyasak nai tongdi. Chini next tongo 22 number, omo hwnkhe assistant block coordinator, omo bo 58 vacancy, unreserved 28, ST 17, SC 10. Oro wngkha khe post graduate in management tei rural development ba social science ba social work, omo hai rokno twinai. Hwnkhe computer knowledge rok to nangnai o jaga o sajak. 24,000 salary, 40 years, omo PWD office o. Hwnkhe omo khe microbiologist, omo 21 post tongo total, unreserved 11, ST 6, SC 4. Graduation in science, mane science o graduate microbiology tai biological no twinai, omo bo same department, same salary. Chemist, omo bo 21, ST 6, UR 11, SC 4. Friends song, omo khe chemistry ba science o graduate no nangnai. Friends song, chini oro tei kaisa koyekta ekta ekta khlai post rok tongo, oborok no ang saliya, tei kaisa oro nainai 16 number MTS hinwi tongo. Total 08 post, tarpore oro unreserved 4, ST 3, SC 1. O jaga khe sudu matro matric pass hwnkhe norok apply khai mannai, 11,400, 40 year jaga oro khe, omo khe social education, social welfare and social education no norok oro, mane chini je ICDS omo hai norok o jaga o job ma khainai. Account assistant omo tongo graduate ba diploma in accountancy rok twi nai norok o jaga o graduation complete khaijak hwnkhe norok o jaga o ri mannai. Hwnkhe omo hai kwbangma post tongo, ang aswk saliya, norok o notification no download khlainai norok nadi. Hwnkhe friends song, omo wngkha online twi apply ma khainai. Hwnkhe obo jodi no norok dui tinta jaga norokni qualification matching wngwi tongkha hwnkhe norok apply khainai wngkha hwnkhe alada alada khlainai, apply ma khainai, alada alada khlai fee ma rwnai. Hwnkhe aswkno friends song, jara apply khaimanai rok ba interest tongnai rok norok apply khaidi.